An Rolli sei preißische Pflegtochter is traurig, weil aus ihrer Lieb zum Till nix werd. As Hummerl mag wegen seiner Schwester zerscht gar net zu der Kindsdauf kommen. Aber schließlich tut's nachher doch mit. Danach im Wirtshaus werd Sitzordnung hi und drum hocken se glei zamm, wie's ming. Der Rosi sei Bürosessel geigt und der Hubert und der Michi richten ihm. Aber sie mag ihm eigentlich gar net haben und drum schenkt sie ihn nachher dem Pfarrer. D'Leni verschmeißt die Ohrringerl, wo ihr d'Uschi glichen hat, und die hängt sie statt denen nachher so ähnliche auf. Sein Alten fallt es aber auf, weil er ihr die echten einmal spendiert hat. Der Gregor und der Michi saufen sich einen an und der Joschi steckt es der Leni. Und die flachst die zwei am anderen Tag recht, weil se so haude beieinander han. Sarah geht zu einem Wahrsager und da sekt's Gespenster und bildt sich ein, sie kunntet mit ihren preißischen Alten reden. Doro kommt mit dem Standl net zurecht und kann am Schluss die Schulden nimmer zahlen. Und drum geht der Sascha mit ihr in die Schwitzhütten und leicht ihr 1500 Euro. Samt dem sagt's aber der Rosi, dass das Standl wieder zurückgeben möcht.